Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Poppy khamkhui khavai Tangkhul longnaobingna mobilization haophok haira. Phungcham Haofa Lovers Association na anti-rabies ari kakap rani rungmi haira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringphawon Zimik ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Poppy lui khavā khamkhui khavai khangarān mobilization rani Tangkhul longnaobingna makhokmida aya Phungchamli haophok haira. Rani chi Phungcham Church li rungmida Health Additional Chief Secretary, Principal Secretary to Manipur Chief Minister Vumlunmang Vualnamna khayāwo sāda vāzanga. Kamjong District wui Additional SP Semir Ramror, IFS, DFO S Shanngam, RFO Forest Division Ukhrul Rinsem, DRDA Ukhrul wui Roland athumbing kala Tangkhul longnaobing eina Phungchamwui awunga Wungnaongam Horamla vāzanga. Vumlunmang Vualnamna kahāng, Ukhrul District na nishali khangarar hina district level li kharing sāya. Nishawui rai khangarar hili CSOs bing, church kala political party katongkhana ngarumlaga akha sāda ngararki kachina. War on drug hi ayur kathum leiya. Khareli police kala narcotics department hikathāthā hina lui sākazam khami. Kakhaneli poppy lui khavā maningla apong khangatei phara. Kakathuma kala mataimeithuida yaruili khangashar leikhavai kala khamkhavai da ramramli awareness program hi rungmi phalungra da Vualnamna hānga. State sorkarna haophok khami sothang rungrung chiki kaji district mayamgi numitli CSOs, pastors bing kala ram kathānabing poppy khamkhavai kasāli kasak kharā maram ngasankhavaiwui vangna kajila hānga. Poppy hina problem saikorawui angayungna, kala hi khamaripa arina kaji katongkhana theiya. Ithumna nisha ari addict tākahai tharan, gaharana gahara mathāluimana, naomayarana naomayara mathāluimana, sāyur thāda onhaowa da Vualnamna hāngsanga. Poppy kaho hi ithumli sākazammipailāk kahaiya awon akhana, kala hi ithumwui apamwui eina sāshimānki kachina da hāngsanga. Tangkhul Naga Longwui Vice President Tuisem Kamkarana kahāng, Ukhrul kala Kamjong District la poppy khalingwui A category li zanga. Tangkhul luiramli poppy khaling hi thingkhavai da Tangkhul Shanao Longwui President Thingriphi Lunghorwoshina thānda ngararphok haira. Poppy lingkasang eina ithumwui kashai khamanglila poison shaisang mangsangda khaleina. Awo ayiwui atamwui kashakazā mazāluimana, chiwui vang hi kham phalungra da kasatsanga. Kamjong District wui Additional SP Semir Ramrorna khamatuili kahāng, nishala khamaripwui otwui vang India ngaleiwui ain NDPS Act da leiya. Poppy khaling hiwui vang da Act hi kapikashokna da hānga. NDPS Act Section 2 Clause 8 wui B, Section 14, 27, 28, 29 kala 30, 47 wui azingli poppy lui khavā leikasā, lei masālala ngalei shichin khangasak kala sorkarwui otram khangathabing ainna makhamayā leisāda khalei theilala khikhala makasā hikathāthā hi NDPS Act wui azingli tandi leisera da hānga. Kala nali tukhuilaga FIR kapān hikathāthā hi paida maphaningpaimana. Yamngathum shonlaga naoda naona sorkar ot kaphā tharan kasak kachungkha rāra da hānga. Police na summon kasā tharan nana police wui mangāli mavākha All India wui wanted list li zanghaora da hānga. Kala NDPS Act hiwui azingli tukhuikahai chiva bail eina makhuishokpaimana da Additional SP Semir Ramrorna hāngchitheiya. DFO IFS S Shanngamna kahāng, nisha khalingli sharuk kakhuila maningakha kasemli kazang hiva mili directly la indirectly sāthatda khaleina. Chikathāli kazangbingwui pāng matharmana, athumwui pāngli ashee kahaowa da khuiya. Nana yurwui slow poison ngasāda lei da S Shanngamna hānga. Pheisā maleimada Bobby lui vālaga phei kakhui pheisā chi matharmana da hānga. Kala masi masāla matharngasakmana. Bobby luili har shichinda lei, kala chiwui tara khamang tharan phasāli sākaza tarākha leiya da hānga. Chiwui eina amakei sākaza, shanaobingwui menstruation ngasām khangasak, hikathāthā hi theikap haira. Kala chi Bobby wui vang einana da DFO china hānga. UPC wui Pastor Reverend Remember Rimai na khamatuili kahāng, ngalei hi tharda hailu, nawui phasā hi tharda hailu da Bible lila tharzari eina kapihaida lei. Okathui hi Varena mikumoli mayonkhavai mikahaina da hānga. Yaokahoma sāda theikakhui zingkum kachida mi mawon sākahai ngachaili akhum tangkhaiva shimpān thatharda khalei, nao katetenao eina khaleibing mangmana da Reverend Rimai na hānga. Varewui ngalei hili ithumna kakharamwui acham sāvaida leiya kaji hāngda, aja avāna Bolero akha thaokhui, akhama anaomayarali chuiphumda, thotchan chi mahānngasakluiasa da Reverend Remember Rimai na kasatsanga. Tangkhul Shanao Longwui President na khamatuili kahāng, Bobby hi azakva mathālāka. Kha khamathā eina ngasoda zakshilāka, kala ranye chili poster campaign da haophokmihaira. Ranye chili mi shāmati shikhana vākazipa, kala athumna khokha sāda Bobby lui mavāluimara da tuingashit khuingarok haira. Aja eina thuida Bobby lui masāluimara. Aja eina thuida Bobby lui masāluimara. Aja eina thuida Bobby lui masāluimara. Ningshilāka. Phungcham Haofa Lovers Association na makhokmida aya Phungchamli anti-rabies vaccination fa ari kapkhami rani rungmihaira. Chili Haofa 53 shikhali anti-rabies ari chi kapmihaira. Rani chiwui vang Veterinary and Animal Husbandry and Transport Minister Khashim Vashum eina Ukhrul Veterinary Department na anti-rabies vaccine shot 100 khalem eina ngaranmiya da Phungcham Haofa Lovers Association na ningkashi tarākha phongshaka. Association chiwui Vice President Yangpen Yangyana Minister Khashim eina Ukhrul Veterinary Department li ningkashi phongkashok eina ngasoda aja ngazinla anti-rabies vaccination rani chi Varangalaili rungmira da hānga. Phungcham Haofa Lovers Association hina Haofa mashimānkhavai kala mayāsangkhavai ot sāda khaleina. Haofawui vang hikathā long katei maleimana, kala association chi Phungchamli leida khalei Haofa kakeinaobing kala promote kasānaobingna ajakum semkakāna. Association chili members 40 zangda lei da hānga. Association china ajahon kachāng rungkahai Shirui Lily Festival lila Haofa da kachithei rani khuikāya, kala zingkumva Phungchamli Haofa show rungmira da ngaranda lei. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Noney ngalei khaminli kathi 50 samphanghaira. Noney Toubul Rail Yard kasem pamli ngalei minron haoda hapta akha lāngra, kala chili thisang kahaibingwui kathingun 50 kada samphanghaira. Aya kathingun akha samkaphangna. Ngalei khamin atam apam chili mi 80 shikha leikasāna da hānga. Rescue search operation sārāshumda lei, kha aruila mi 11 masamphangranga da hānga. Achonthang Churachandpurli ngalei minda chili thisang kahai khanishili ex gratia mira da Manipur Chief Minister N Biren Singhna chishat haira. Sothang Tipaimukh National Highway 102 li Pherzawl vak eina kharā garili ngalei minrorda Tongzat kasā 12wui ngachaili shanao khani thikahaina. Mawan sākahai khaniwui shimkhurli lupā lakh 5 rip mira da Chief Minister na chishat miya. Kala shat chili kazang chakshilāk eina sākazabingli lupā thing 50, kala teomeikha sākazabingli lupā thing 10 ngachon mira da hānga. Former Japanese Prime Minister Shinzo Abe mawan sākahaiwui kakhanang phongshokda India na aya kakhanang sikafa zimiksho National Mourning Day mayon haira. Achonthang Japan wui Nara City li campaign chānphor mida leilaga Shinzo Abe li mi akhana kapthat kahaina. Abe zingkum 67li mawan sākahaina. Okathuiwui kathāna kala thānkasābing Indian Prime Minister Narendra Modi zangda tarākhana Abe mawan sākahaiwui kakhanang kala ali yumkathat otsak chili mamayākhangai phongshok ngarok haira. Myanmar li Morehwui Tamilnao khanili sāthat kahaiwui kathingun mishok khavai poda Indian authorities na Myanmar sorkarli chān ngazekda lei kaji hi hāngrā hairasai. Kha pao akhana kahāng thākha, Damu town li kapthat kahai Tamil khaniwui kathingun chi claim masāthuwa da Myanmar shongna dispose sāhaora kaja rikta haira. Myanmar Military Council Information Deputy Minister General Zaw Min Tun na sothang news channel akhali hānga kaji thākha, Tamil khani chili tarik 5 thang kapthat hai kasāna. Chi claim masāthuwa da tarik 6 ngathor pung 7li kathingun chi rikta haowa. Chi kashā eina Moreh CSOs kathānabingna ngasanlaga mawan sākahaiya chi shimkhur khani chili dharma kashurwui zatkhana phum chifa sāhaolu kaji hi hānghaowa jiya. Kala mawan sākahaiya khanishiwui theisā akha ripli local MLA, TA and Hill Minister Letpao Haokip eina Chief Minister N Biren Singh na sorkar otpam sangmi ngasak phalungra da CSOs bing china tāhaira. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Sorkarna thānda khalei BJP na terrorist li khangashik leiya kaji phongmira da Congress na aya cities 22li press conference rungmihaira. BJP na nationalism claims kasā chi kakapikna da Congress kathānabingna chili ngasungra da lei. Kala ayawui press conference wui kharinna ruling party hi kashong khalang ot sākahaibingli khangashik leiya kaji grassroot level vāshungda theiranu kajina da hānga. Hiwui maramli ithumna theiki kajiva achonthang Udaipurli mi akhali zakshilāk eina yumthat kahai otshot shoka. Kanhaiya Lal kaho kashan kachon kakhopa akhali sākathat zanga kaji ngachaili Riyaz Akhtari kaho akhala zanga. Kala Riyaz Akhtari chi BJP member sāsāya da Congress na hāngda lei. Kala Akhtari eina BJP kathānabing Rajasthan li ama numrumhai kasāla leiya da phongmiya. BJP nava chikathāli khi link khala maleimana da hānga. Congress na hāngda khalei akhanava Talib Hussain Shah hoda Lashkar-e-Taiba, LET terrorist Reasi Town, Jammu and Kashmir li tukhui kahai chila Union Territory chiwui BJP wui Minority Cell li phungva sāsāya chida lei. Chila mamashungmana da BJP na ngahānkā papama. Kashmir li Amarnath Yatra attack sāra da plan sākasāli zanga kaji Talib Hussain Shah la Amit Shah li ngasoda amuli zangda lei da chi kathāda kashok khala kaji hi Congress leader Pawan Khera na hānga. Top Congress kathānabing press conferences chili khamatuili Ahmedabad li Rajya Sabha MP Dipender Singh Hooda, Jaipur li Shaktisinh Gohil, Mumbai li Ajoy Kumar, Bangalore li Uttam Kumar Reddy, Chennai li former Union Minister MM Pallam Raju, Media and Publicity Head Pawan Khera na Raipur li, Rajiv Gowda na Kolkata li, Ranjit Ranjan na Guwahati kala Visakhapatnam li Saptagiri Shankar Ulaka zanga. Punjab National Bank wui currency chest Jiribam branch li shohaira. Chiwui ranyeli Jiribam MLA MD Ashab Uddin, LSDM W Birendra Singh, Superintendent of Police KSH Ravi Kumar, ADC James Hansing athumla vāzanga. Currency chest kaji hi banks kala ATMs li khuivāki kaji pheisā haikhavai pamna. MLA MD Ashab Uddin na kahāng, PNB currency chest Jiribam branch li shomi kahai hina Jiribam li leida khalei banks bing cash reserve darkar kasā chi samphang ngasakra, kala bank na sāda khalei ot ngarut chili yaruinala katommilu da hāngsanga. Kala yarui kommei khavai Jiribamwui apam kachichāli ATM booth la haimihaolu da MLA china hāngsanga. COVID-19 vaccines, Corbevax eina Covaxin hi naoshinao zingkum 5 eina 12wui alungbingli kapmipaira da mayāhaira. NTAGI wui Standing Technical Subcommittee na approve sāhaira. Kha vaccination program li zatna phokhaora kajiwui tuitakva matāranga. Kha naoshinaobingli COVID na kayākha sāzalāk, COVID eina kayākha kathi shokhaira kajiwui theishing kakhui vāthaoda vaccine miphoklāk haoshika kathāshi kaji tuitak matārang kajina da official paona hānga. India wui drug regulator nava naoshinao zingkum 6 eina 12wui alungbingli Corbevax kapmipaira da khaying kachāng mayāmi kahaina. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Poppy khamkhui khavai Tangkhul longnaobingna mobilization haophok haira. Phungcham Haofa Lovers Association na anti-rabies ari kakap rani rungmi haira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.